Muy buenos días a todos, bienvenidos al canal. Hoy vamos a compartir una jornada de spinning, una buena jornada, y muchas gracias por estar ahí. Somos más de 9000 personas y esto ya es un reto brutal, así que vamos a compartir esta jornada con todos vosotros. A ver, la mañanita está muy buena para que entre. Si no hay pescado pequeñito, pues la vacoreta no entra. Ahora, en cuando haya un poquito de pescado, en sí la vacoreta está aquí. Pero si no entra, no entra.
abajo, mira cómo salta. Sí. Estoy mirando aquí, ¿qué? Salta. Habían peces ahí saltando, pequeñitos. A ver si veo qué son. No los veo, ¿no? ¿Qué es? Ahora ya tiene que haber. Tiene que entrar. 7:30, ahora ya tiene que entrar a la 40. Nota un pequeño tirón, a ver. Una vez en la orilla se ven igual. Sí. Vamos a desayunar. A desayunar un poquito de tarta de almendra y un buen café. Mira qué tranquilidad. Me encanta cómo está el mar. Con la tartita y un café. Y es espectacular la paz que hay aquí. Me encanta que el mar esté así planchado, porque el más mínimo ataque se detecta enseguida. Y es una pasada. Y me da muy buenos resultados cuando está el mar así planchado. Pero de momento nada. No ha entrado nada. Vamos a ponerle. Esta es la luz, pequeñito. La coleta. Vamos a ver. Recogidas rápidas. Esto no les gusta mucho. Les gusta el rosa. Hostia, están ahí. Están ahí, acaba de subir una vacoleta ahí.
Voy a subir ahí la Vacoreta. Otra Vacoreta más. Nada, esto no lo puedo. ¿El tuyo? Vamos, vamos. Una buena Vacoreta, ¿eh? Hostia. Tiro no, pero... Vamos. Vamos. Mira, qué Vacoreta, tío. Desde kilo no, pero 700-800 gramos, sí. Vamos. Ya me tenía una picada antes. Esta no la llevamos porque me gustan mucho, a mi padre también. Así que... Vamos, que ahora está el banco de Vacoreta. Primera Vacoreta. Durísimo el freno. Lleva un raglú muy pequeñito. Y le he cambiado un anzuelo y le he puesto un anzuelo bueno. Grande. Entonces ahí la Vacoreta, que tiene un tamaño ya grande, pues no se suelta.
Pues veníamos a por eso, que ya habíamos hecho 2 jornadas y este mes y no habíamos podido grabar vídeo porque es que ni picada. Ya quincena de septiembre, pues ya tienen buen tamaño las bacoletas. Ahora sí que se puede pescar bacoletas y llevártelas, no antes, tan pequeñitas. Ay, me ha liado. Bueno, estaba divertido hace ratito. A ver si volverá a entrar. Ahora habrá que cambiarle a otro color. Ahora le cambiaremos. Por pescar y ver el sol. Esto no está pagado. Amanecer aquí, tomarte un café, un trocito de tarta y ver el amanecer. O sea, por mucho dinero que tengas, esto no está pagado. Esto lo vale todo. ¿No? Y si pican las bacoletas más. Vale, hay comida, que están ya las bacoletas por aquí. Vale, último lance con este y si no le cambiamos.